Ber, an apwoyo matek doki Rwot. Kakare. An awinyo lok mogo ni abilami o, nyo ni kilamo ngadi o, nyo ni in won kilami. Alam, alam, nyo ma leb munu waco ni curse. Ngo ma obedo alam? Ki dong alam, ka kilami iromo timo ngo? Ki dong alam kiromo lami kadi balli peke? Kakare. En eno. An apwoyo matek tutwal. Ingeyo lok Acholi iye lac. Dong lok me alam, alam iye dwong. Lam bute mukene lwonge ni agat. Alam en aye obedo waco lok ma cwalo bal i kom ngat moni pi gin ma en otimo marac i komi. I Acholi pe nero keken aye lami. Jo ma lami en aye nero tye iye, en aye lunyodoni tye iye, en aye lato wang tye iye, lagoro nyo langolo tye iye, onyo ladit ma dong oteggi, laa pa ludito ma oteggi. Ka in itimo bal mucwero cwiny jo ma iwinyo an awaco-ni, I ada, adwogine bedo kit ma en owaco kwede. Mukene in iromo balone i kom lwak, ci lwak aye dong cito lami i yo me agat ni in ngat mo-ni ma itimo ka man-ni, wan tin dong wawaco ni pi bal ma in itimo-ni wang ceng oteri ka kanya tye iye ci kitimo cik acoli. Mano ducu curse nyo alam kit ma lwonge kwede oweko alam. Kit ma ipenyo kwede, Ka in itimo bal, alam maki. Ka in pe itimo bal, alam pa jo mukene-ni pe maki. Ento alam pa nero nyo pa lunyodoni pud maki kadi in pe itimo bal. Ki tyen lok ni, ingeyo alam ma a ki bot wat kadi in pe itimo bal cito maki. Oweko wan macalo rwodi waketo i cik. Alam ma okelo to, in iculo kwor. Eh? Alam ma okelo to, in iculo kwor. Pien in ilamo, icwalo laa marac i kom ngat mo-ni lunono ma pe obalo i komi. Omyero inen ni ngo? Pien alam pe kitomo. Omyero ibuk ngat mo-ni ki gweno latwol. Ineno wai? Buk ngat mo-ni ki gweno latwol. Ento an ka gilama labongo bal, ya acito atyero ngat aneko-gu. Ok. Ka in ityeto ngat mo ineko, ityeto ngat olami ineko ko, nongo in bene idong ki peko, peko ma en ocwalo i komi. Omyero kiyubbe ma kikwo. Labolle, ati kong ki leb ni, Alam ka ce inen lanyodoni, alam Yore pol. Mukene kiromo waco ki dog, mukene kiromo timo tim ma pe opore. Labolle, lanyodoni ki carone romo cimio ki kome. Mego romo cimi ki cak nyo romo dongo nyime me monne ka pe an aye anywali ki koma ni latinna. Nongo bene ca okene gin na in pe ibalo. Onyo lanyodi woru ca okene ki mero ki tyen lok mo nyo in pi ajuko ni muje gin rac tim kiti ci dong en neno calo bal ci wai mukene gudongo kome me cone nyo kwanyo kome me cone woko. Meno nongo atye ka wacone ni adwogine bedo tye kone nongo in pe ibalo. Onyo neru kadi in pe ibalo neru kati ki lok marac i komi. Oweko acwali giwaco ni leb ma in iwaco i kom latinni tye leb marac. Nero okeyi eni ni myero inen ni idwoko laa i kome pien itimo tim me caro. Dong ka ce inen gwoki otimme pi bal mo, gin ma kitimo en aye kiwaco ni in latin kita neru lami kita bene in ibalo ni kong ni acel cit ikwa kica. Kica ma in icito ikwayo-ni, in iyubbe ki gin mo, leb mono lwongo ni package. In iyubbe ki boc, leb acel lwongo ni boc. In icito ki jami ma iyubo pi, pien meno dong pe obibedo kene ba, obilwongo wod megine, obilwongo omege madongo ma i paco kenyo. Ci in icito bot nero, an abalo, doga ocer, onyo gwok atimo gin ma kit eni, an abino ni tima kica. Ci. Omegine bene dong neno ni latin-ni en okewa nyo lakewa en dong obino en. Dano ma obino okwayo kica otimme kica, timme kica, timme kica omera. Ineno? Ci en bene dong gonyo cwinye ni an onongo akeco mada. Dong pi man, lok ma in itimo-ni lakea, lok ma in itimo-ni okea, pe inwo, pe inwo matwalle. Nongo dong tye ka gonyo cwinye eno. Ci i ada, Namo eni dong bedo tye, ka namo obedo tye, gin ma dong kitimo en aye kurune dong kikwanyo gweno latwol. Nero dong kwanyo gweno latwol ki wod megine ma itye kal kinyo dong kiketo i nyim ot madit ma paco kinyo nyo ka abyela bene tye kenyo ci dong kibuki kwede. In pe iwoto keni, ka dong nginoti tye nyo cwari tye ki lutino in iwoto kedgi. Ka dong kibukowu kudikwu ki nyango, wun dong wua dong wugwaro dong wudok gang. Pe dong wubuto, pe dong wubedo bene. Ma nyo ka dong wua ka buk, dong wua me kicelo. Ento nino ma wun wucito-ni, kong namo bedo tye, gin bene dong nongo jami mogo ki jami ma in iwoto-ni, dong kinamo namo me yomcwiny me gonye. Mano kit ma anam gonye kwede eni. Ento, calo man ma nongo kilonyi, kiketo i nongo labongo gonye-ni, Meaning how do you start processing ni ni weko ki reversing o? Aa, eno kwayo kica bedo peke. Ludito aye bedo piny ni gin ma in itimo ni rac. Kikaco en nero. Kikaco en wang ma en ocito obuko in. Kwong waco bene ni ka gwoka i doga ma ocer, ee, gwoka awaco lokka kit man, pe atima kica. Macalo neo nyo macalo lanyodo, an tin dong atye ka timo cik acoli nyo abitimo cik acoli me kwanyo bal ma an aketo i komi, ci en dong buki. Mano bedo eno a ki i keto lok piny, kwayo kica mo nyo tedo mo ngo bedo peke iye. Ka dong ber bedo i gwok tye, ci pe bedo calo gin ma omyero kitim. Kineno mere ber bedo pa dano aye. Ma nongo en macalo neo ma otimo bal iye bene dok kwanyo madit. En nene neno. Pingo dong cik acoli neno tung bot uncle me tung bot omego pe neno me tung babu? Ok. Calo megi ka babu lumegi ka babu. Kakare. Ingeyo en ma kilwongo ni neo-ni. Neo mo ma ma tye ki tung bot babu pe tye, pien ki tung bot kakette ka calo an ki tung bot lunyodona nongo tye omege ka babana, ineno wai, ma nongo an alwongogi ni lunyodona. Meno kit me acholi ma nyutti neo ki tung bot wego peke. Ki tung bot mego en aye omegine en aye nongo gigako neroni leb mono lwongo ni uncle. Ka wego ma onywalo mamani mino woru ineno wa ento omegi ki lutino pa omegi pa omin mamani en aye neoni eno ka ma mamani lwongo ni omegine mano neoni ka ma mamani lwongogi ni lutino pa ominne in ilwongo ni wod nero nyo nya nero oweko i kit me acholi ka ki tung bot babu neo romo bedo ki tung bot babu aye ka ce nen kany ma babu oa ki iye kany ma mama ka babani oa ki iye Nongo jo romo bedo ngeyo ni in nongo itye okeo me aryo. Ineno wa? Mano en aye nongo aromo gonyone ki tung bot ngo? Wego. Kit bedo ka mano. Now, pingo Acholi oketo ka neo, eh, ka neo pa latin ma en aye bene nongo ka maro pa baka ka latin? Pingo oketo gino pire? Pingo oketo ma pire tek loyo kom gang pa latin gin? Kakare, kakare. Cik acwali ma dong dong tyeko kwo ka dano ma dong woro wi dano dong weng dong gure kunu. Kakare. Wat i Acholi tye pol. Wat remo, wat obeno, wat olok, ki wat dyang nyo lim riba. Wat dyang nyo lim riba en aye a ki kwayo wat nyo inyom ma dong en koni gudo wa lok ma in iwaco. Wat ma dong bino ma pe oa ki i remo ma oa ki i nyom aye, Acholi dong guketo kigeng iye mapol. Giketo onongo wun pe wat, ento dong wun wubinonge ni wun wubibedo wat i yo me nyomme. Dong Acholi guketo kigeng iye mapol. Ma dong in ma dong kinywali-ni pe dong icito dok ingo? Icito ikwanyo lekoni ki i gang pa mamanigi. Kigeng dong odonyo ko. An ma nyomo kunu-ni pe dok acito dok ingo? Ka donyo dok gwoki lutino pa anga? Lutino pa lamin dakona. Myero dong lutinna. Eh, maro omego munywalo dakona. Pe dong agudo, eh, aworo. Lok kom gudo ni pit. Pe dong agudo, eh. Myero walok lacen. Eh, dok kadi dong apitte, kadi dong an dong wiya dong obedo ni ni ka, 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 ka mego munywalo min atinna oo nyo arwatte kwede, wanga dong abitte. In iwaco ni ka ibwoto mar ni, ni ka itumo ki dyang ci iromo mwoto. Bedo calo mwoc ma wabicito iye. Mwoc kitero atera ci di mwoc ke imito buto kede wa wa i doggola ka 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 cinero lok mo dong peke ento ka pi pe pe itedo. Apwoyo matek bro. Apwoyo tutwal.